chi eistedd ar y mat, i ni mynd i droi i wneud yn siŵr bod y mat yn hir, ac i ni jyst mynd i symud y coesau i fyny ac i lawr, yn symud y pen o un ochr i'r llall. Felly jyst yn gadael fynd o unrhyw tensiwn yn y coesau ac yn y gwddwg. I ni yna mynd i blygu i lawr o ardal y clun, ymestyn y breichiau, a wedyn pwyso ymlaen. Felly mae'r pen yn dod yn agosach tuag at y pengliniau. Felly gwynebu i edrych i lawr tuag at y pengliniau, jyst yn pwyso ymlaen fan hyn, yn teimlo gwylod y cefn yn ymestyn, ac hefyd cefn y coesau. Ac yna ni jyst mynd i plethu'r bysedd, yn rhoi'r dwylo tu ôl i'r pen, yn plygu i lawr o ardal y clun, ac eto y mae'r pen yn agosach tuag at y pengliniau. Felly cofiwch anadlu fel i ni'n mynd trwy y jatis yma. Chi jyst yn plethu'r bysedd yn ymestyn y breichiau tu ôl i chi, ac eto mae'r pen tuag at y pengliniau, mae'r dwylo yn dod i fyny a dros y pen, felly mae fe jyst fel bod ni'n rhoi bach o momentum i fewn yr breichiau yna, yn ymestyn yr ysgwyddau. Yn gadael fynd o'r dwylo, symud y coesau i fyny ac i lawr, symud y pen o un ochr i'r llall. Chi ni jyst yn mynd i weithio ar agor y clun i fyny, yn dal ymlaen i'r droddau gyda'r llaw dde. Felly peidiwch â dal y drodd ar y tu allan, dalwch y trodd ar y tu fewn, cadw'r cefn yn syth y pen i fyny, ac yna jyst yn mynd ar y gost dde yna allan i'r ochr dde. Felly fan hyn i ni'n agor y clun dde i fyny. Newch yn siŵr bod chi'n anadlu, felly'n cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. A fel i chi'n anadlu allan trwy'r trwyn, dyna pryd falle fysach chi'n gallu ymestyn tyma bach yn ddyfnach, a mynd o'r gost dde yna allan tyma bach yn bellach. Nawr ni'n gwneud gwmws yr un peth gyda'r ochr chwith, yn dal ymlaen i'r drodd chwith ar y tu fewn, cadw'r cefn yn syth, cadwch y pen i fyny, jyst yn mynd o'r gost chwith yna allan i'r ochr chwith. Felly eto fan hyn ni'n agor y clun chwith i fyny, anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan, jyst yn gweld os ydych chi'n gallu ymlacio'r cyhyrau ac ymestyn yn ddyfnach fel i chi'n anadlu allan. Ac yn adael ymlaen i'r drodd dde, plygu'r penglin dde, mae'r drodd yn ymlacio ar ben y cos chwith. Cadw'r cefn yn syth, y pen i fyny, jyst yn rhoi bach o bwysau ar y penglin dde yna, felly'n symud i fyny ac i lawr. Felly eto ni'n gweithio ar agor y clun dde i fyny, yn cael gwared unrhyw densiwn ni'n dal ymlaen i yn y clun dde. Felly fel i chi'n anadlu allan, ymlaciwch yr ysgwyddau. Os ych chi'n teimlo bod chi'n dal ymlaen i tensiwn yn y gwyneb, jyst yn ymlacio'r gen ac yn ymlacio'r tafod. Gadewch y drodd dde ymlacio tu fewn i'r cos chwith, llaw chwith yn mynd i bwyso ar y penglin dde, llaw dde yn ar y llaw tu ôl i chi. Ni'n troelli fan hyn ac edrych dros yr ysgwydd dde. Felly ni jyst yn teimlo canol y cefn yn ymestyn. Ni'n cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn ymlacio'r corff fel i chi'n anadlu allan trwy'r trwyn. Un anadl ddwfn arall i fewn trwy'r trwyn. A fel i chi'n anadlu allan troi wynebu'r blaen. Yn pwyso ymlaen fan hyn eto. Y pen yn mynd yn agosach tuag at y penglin chwith tro yma. Cofiwch anadlu. Fel i chi'n anadlu allan, falle byddwch chi'n gallu ymestyn tyma bach yn ddyfnach. Ac yn anadlu gwmws yr un peth yr ochr arall, yn dal ymlaen i'r drodd chwith, plygu'r penglin chwith, cadw'r cefn yn syth y pen fyny, yn rhoi bach o pwysau ar y penglin chwith yna, symud y penglin i fyny ac i lawr, yn agor ac yn cael gwared o tensiwn yn y clun chwith. Felly ymlacio'r ysgwyddau fel i chi'n anadlu allan, yn cadw'r gen ar agor tyma bach, ymlacio'r tafod. Ac yna yn rhoi'r drodd chwith yna lawr ar y mat yn pwyso yn erbyn y cos dde. Llaw dde yn mynd i bwyso ar y penglin chwith, llaw chwith yn mynd ar y llaw tu ôl i chi, yn troelli'r corff
corff ac yn edrych tuag at yr ochr chwith. Felly'n anadlu yn ddwfn ac yn araf fan hyn i fewn trwy'n ymlacio'r corff fel eich chi'n anadlu allan. Un anadl ddwfn arall i fewn trwy'n anadlu allan, troi wynebu'r blaen, pwyso ymlaen fan hyn y pen yn mynd yn agosach tuag at y pen glin dde. Felly dylse hwn fod yn teimlo lot yn haws nag oedd e ar dechrau'r wers na'n nhw wedi trwynio i fyny rhywfaint. Ni'n dod ar drodd dde a drodd chwith gyda'i gilydd i fewn i badw hwn a asana. Allwch chi tynnu y coesau yn agosach tuag at y corff os ych chi eisiau mestyn yn ddyfnach. Os na, jyst gadewch y trad o flaen y corff tyma bach, ni'n symud y pengliniau i fyny ac i lawr fan hyn. Cadwch y cefn yn syth y pen i fyny. Felly ni'n gweithio ar agor ddau ochr o'r clun ar yr un pryd fan hyn. Ac yna jyst yn sythu'r coesau, symud y coesau i fyny ac i lawr, symud y pen o un ochr i'r llall. Felly ni jyst yn cadw'r cefn yn syth, mae'r pen yn mynd i lawr tuag at y llawr. Ni'n anadlu mewn trwy, ni'n codi'r pen i fyny'r ochr dde, yn rowlio fe'r holl ffordd ar draws, anadlu allan fel mae'r pen yn rowlio lawr yr ochr chwith. Anadlu mewn ac yn anadlu allan. Anadlu mewn trwy, 3, 4, 5, 6, anadlu allan trwy, 3, 4, 5, 6. Unwaith eto anadlu mewn ac yn anadlu allan. Yr un peth y ffordd arall, anadlu mewn yn codi'r pen i fyny'r ochr chwith, anadlu allan fel mae'r pen yn dod lawr yr ochr dde. Anadlu mewn trwy ac yn anadlu allan. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan 2, 3, 4, 5, 6. Unwaith eto anadlu mewn ac allan. Jyst yn mynd ar pen i'r dde ac i'r chwith, i fyny ac i lawr, ac yn siglo'r pen yn ofalus i'r dde ac i'r chwith ac i fyny ac i lawr. Lyfli, ni jyst dod i fyny i siadus pada y sana, felly ni'n cadw'r dwylo syth o dan yr ysgwyddau. Cadwch y pengliniau gyda'i gilydd, heblaw bod gyda chi unrhyw problemau cefn, yna os ni'n gofyn i chi agor y pengliniau tua hip width ar wahân. Os na'n cadw nhw gyda'i gilydd, ni'n mynd i gysylltu'r anadl gyda'r corff, anadlu mewn trwy'n, yn mynd â gwylod y cefn a'r bol tuag at y llawr, yn codi'r pen i edrych i fyny, anadlu allan yn codi'r canol y cefn syth tuag at yn enfod, a'r gen yn dod tuag at y frest. Anadlu mewn, gwylod y cefn a'r bol yn mynd tuag at y llawr yn codi'r pen, anadlu allan, canol y cefn yn mynd syth tuag at yn enfod, a'r gen yn dod i'r frest. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan 2, 3, 4, 5, 6. Unwaith eto anadlu mewn ac yn anadlu allan. Nid yw'r cefn i lleoli ar y dechrau, ni'n mynd i ychwanegu y cwrs dde gyda fod, felly anadlu mewn trwy'n, yn symud y cwrs dde yna nôl ac i fyny, anadlu allan mae'r pen glin dde'n dod trwy'r corff, y pen yn dod lawr i gyfarfod y pen glin. Anadlu mewn, ymestyn y cwrs dde i ffwrdd ac i fyny, ac yn anadlu allan. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan 2, 3, 4, 5, 6. Anadlu mewn ac yn anadlu allan. Gwrs yr un peth gyda'r cwrs chwith, anadlu mewn, yn codi'r cwrs chwith yna i ffwrdd ac i fyny, anadlu allan y pen glin yn dod trwy'r corff, dechrau'r pen lawr i gyfarfod y pen glin. Anadlu mewn
ac yn anadlu allan. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan, 2, 3, 4, 5, 6. Anadlu mewn ac yn anadlu allan. Unwaith eto anadlu mewn ac allan. Lyfli, dewch nôl i eistedd fan hyn yn Fydrasana. Felly ni'n dod nôl i eistedd ar y sodle, cadwch y cefn yn syth y pen i fyny. Yn cymryd un anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan trwy'r trwyn yn ymlacio'r ysgwyddau. Dewch eistedd yn swga y sana. Jyst yn rhoi'r dwylo i ymlacio ar y pendluniau. Yn cael llygad am cwbl o liadau, yn cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan yn ymlacio. Un anadl ddwfn arall i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan yn ymlacio.